بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف تغيرت تلك السجايا، ومن هذا الذي عني ثناك؟ Бадруялъул гъазават. Гьебго буго жиб кутакаб кӀудияб къо Аллагьасда жиб беццараб. Аварагасда аскӀов вачӀун Жибрилица гьикъулеб буго, жиндиго рагъул ретӀелги ретӀун, цадахъаб босун чугун, кодоккун ярагъгун, гьикъулеб буго аварагасда, хӀадурун гъазаваталда, Бадруялъул къоялъ вагъизе. Цинги Жибрилас аварагасда гьикъулеб буго: «МухӀаммад, дуца щиб дил хӀадурун буге жакъа?» Аварагас абулеб буго: «Жинца Аллагьасул ишшун лъикӀал лагъзал хӀадурун руго». ХӀакълъунго гъазаваталда, Бадруялъул гъазаваталда рукӀарал асхӀазай гьел руго ишшунго лъикӀал. Гьел Аллагьаса Къуръаналда рехсана, Аллагьаса гьезул хӀакъалъулъ бицун абуна, Аллагьаса гьезул кинабго мунагьал чуранин. Гьеб гъазаваталда, Бадруялъул къоялъ Аллагьаса аза-азар малаикзабиги ритӀана асхӀазазе квербакъун. Гьениб гӀажаибал жал рихьана асхӀазада. Гьен Бадруялъул къоялъ асхӀазазул яхӀ загьирлъана. Гьезул иманалъул къвакӀи бихьана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀазае рагъ гьабизе, рагъде хӀадуризе мохъал ритӀизе гьарулев вукӀуна. Гьеб мехалъ аварагасда кодо тӀилгун авараг мохъ битӀизулеб мехалъ, аварагасда вихьула Савад ибну Гъазияйин абурав асхӀаб, цо дагь мухъидаса цеве гӀанкъан. Аварагас босун тӀил чохьолъа тункизула гьесда: «استو يا سواد», мухъилъа витӀун чӀа, Савадин. فقال, цинги Савадица абулеб буго аварагасда: «يا رسول الله، أوجعتني, дуца жинда унтизана, وقد بعثك الله بالحق, мун вуго Аллагьаса хӀакъаб жоялъун витӀарав, гӀадлу гьабизе витӀарав, гӀадлуялдалъун витӀарав, жиндир хӀакъ босизе кье жиндихъе». Гьагъаб буго гьагъазул цевехъан аварагасги рагъухъанасги гьоркьохъун лъугьа-бахъин. Аварагас гьесда абичӀо: «Мун вуго жиндир рагъухъан, мун мухъилъ чӀа, яги мун кӀалъаге, яги рагъ лъугӀун хадуб босе дурго хӀакъ». Аварагас щин абура? Аварагаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босун, тӀил кьун гьес кодо: «Я Савад, дурго хӀакъ босейин», – абун аварагаса. Цинги Савадица абулеб буго аварагасда, гьесухъас тӀилги босун: «Я Расулаллагь, дуца жинда кьагӀул малъа жиндир чехь цебелъун букӀана. Жинда тӀад чехьа, жиндир тӀомад тӀад жо букӀинчӀо. Дуцаги чехь цебелъе дица дуда кьабизе». Аварагаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндирго чехь бацӀцӀадаб, хирияб, каримаб жиндирго тӀом цебелъунила. Хадувилъун Савадица гӀодод рехун тӀилгун, босун жиндирго тӀом аварагасул тӀомад хъваз гьабунила. Цинги аварагасда къвал банила, гьесда къочанила. Аварагас гьесда абулеб буго: «ما حملك على هذا يا سواد؟ Щай дила дуца гьаб гьабура, Савад? Сундуй дил дуца гьабура?» Гьес абулеб буго: «Я Расулаллагь, Бичасул авараг, гьаб бугила рагъ. Жакъа шагьидлъун хвезе бегьулила, бокьараб ккезе бегьула, жинди бокьун букӀанила ахирисе жиндир тӀом дур тӀомад хъван букӀине». ГьединагӀан цӀикӀкӀун, гьедагӀан кутакалда вокьулев вукӀана гьезие асхӀазазе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай гьезие авараг вокьулев вукӀарав? Щай гурони аварагаса гьезда гьоркьоб гӀадлу бихьинана. Аварагаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезда кинабго бицана, хӀакъаб бицана. Аварагаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел рекъун хадуб авараг вакъана. Гьел къечон хадуб авараг къечана. Гьездаса тӀокӀлъи аварагасул букӀинчӀо гьаб дуниялалъул жоялъе. Авараг гьездаса цӀикӀкӀун вакъана, гьездаса цӀикӀкӀун захӀмалъи бихьана. Гьелъа гьей асхӀазазе аварагги вокьана. Аварагас абураб рагӀи хехго тӀубалаан, доре ани ралагьичӀого. Гьел рукӀана аварагасул асхӀазаби, ридвануллагьи, Аллагь жиндадаса разилъаял. Аллагьаса алжаналъул нилъги гьелги, Фирдавсул АгӀлада аварагасда цадахъ данде гьареги.